Ahí está firmando. Dame. No me está mal. Ella pregunta de lejos. Ella tiene el látigo. Dale, ponete la botella. Ponle la botella. Pobrecita, con la botella, la otra con la soda, ¿no? Y el vaso. Como rosa. Ponle la otra botella. Ahí está. No, ella lo echó así. Y yo lo tiro. Ya sabes tirar.